Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Şimdi sizinle beraber şöminenin camı nasıl temizlenir ona bakacağız. Aslında çok kolay ve çok kısa bir video olacak. Şöminenin camında, gerçi bu çok kirli değil ama bazen çok daha fenası olabiliyor. Şöyle şu şekilde renklenmeler oluyor ipten dolayı. İşte her şeyin çözümü kendinde ya. Aynen öyle. Şöminenin külünden alıyoruz. Ve de sararmış olan yerleri geçiyoruz. Bir kağıt mendili, mutfak peçetesini ıslattım, nemlendirdim. Onunla kül aldım ve de şöminenin camını siliyorum. Şey diye düşünmeyin şimdi, tabii seninki çok az islenmiş, o yüzden bunun çıkması tabii kolay gibi düşünmeyin. Çok daha fazla islendiğinde de yine aynı şeyi yapıyorum. Mesela şuralar daha evvel çok uğraşmamışım. Kalmış. Onları da yine bu yöntemle çıkarabilirsiniz. Videoyu kısa tutacağım için çok uğraşmıyorum ben. Hemen şöyle silip ardından da temiz bir peçeteyle geçiyorum. Ve buyurunuz. İpler geçti. Her zaman söylediğim gibi ben çok yeni bir kanalım. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Teşekkür ederim. Sevgiler.